Раштауыгин премы жиделіне Шубашкарды республика лабамынче кабыр чырышлартмалла. Шулдалгын юлашки уйгин чуринче варатип хулана педимбех уяв стюме кіртмелі. Шакна палыр тұршпаян хула администрация инларовинче. Унда хускатна ыты дуба манны шчешсен балаштарыш. Шупашкарды Соколов ядерлі спорт шкулінде ұсталық бұғаған зенген нұмай жы Рашейн бірлештерде командын ешінегені. Час-час шетінюбе савында расшы. Халгенде евроатлетика батусты зен балыр деш. Серенвежі жылдулдарманы зенге жынде Европа первенсвенде херіх шыржевлей пелікшір спортсмен дубышны. Телай хизен жұтне кресе жын бұлшыра пирін ендешсем Ирина Баймолкина, Яна Мохина, Александра Козлова даштанға етна. Прислы вырынзене ешінна жамбрық сенетін дегін зерене деген хула панюркинде саламбларыш. Евроатлетсен тренерне Геннадий Иванова хула ердюлехе тав жереве барса чистлары. Савнышлы заман кунбавышлен мері. Ердюшізем Валерий Львова да халығымне тухма итрыш. СССР тавадевешлі спортмастері, СССР тада тэнде чемпионе булны боксерка горешіне хула уменде тавадевешлі семжа медаль жакрыш. Паян хелару райылан келлек шивы жүйдузем деп бұқса дұқырыш. Бұғын незем сакуна бұсса ашлеген зембірге калашырыш. Күжалхи вишіміш кварталда твачыры яғын рейтіп керне. Візінде егебен жүрі суду үлі вүрінне халық тұрттарагана, хваттере тарабарагана тада үттіне детірісілене. Шулдалық күшланныран ба вүнжи дебен жин кележу думазыр ашленіне тұпса балыртны. Тіріслев ғышын візембе бұрымбеде кележу алу бұсны. Налық службейне тада прокуратурына шерытла материал шедерне. Тілевле ішленін кадар Дебур, хыснанай херах 2 миллион деньги гене. Он журит ларахпае хула хысны не буян латна. Шубашкар ердюлихе кузе малаллада тас малыне, сакуна базаганзине шинчех тупса балард малыне каларе. Республика Гларамбали Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.